Kucing lucu Indonesia baru pulang dari pasar, membeli roti untuk keperluan buka puasa. Di pinggir jalan, kucing Palestina sedang duduk termenung sendirian. Kucing Indonesia memberikan seluruh kue rotinya kepada kucing Palestina. Kucing Palestina berterima kasih. Dari jauh, terlihat kucing Israel memantau. Sepertinya ada sesuatu yang direncanakan. Lalu dengan cepat menemui kucing Palestina. Kucing Israel dengan sedikit menggertak, lalu mengambil kue roti itu. Kucing Palestina menangis. Tanpa malu, kucing Israel pergi meninggalkan kucing Palestina sambil membawa pergi kue roti milik Palestina. Israel memang jahat.